সব কথাত ইলেকশ্যনৰ কথা কৈ নাথাকিব। ইলেকশ্যনৰ আগত কৰা কাম বেয়া হয়, পিছত কৰা কাম ভাল হয়। আৰু গভৰ্ণমেণ্ট আমাৰে হ'ব। শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগুৱে হ'ব, কোনোবাই বিচাৰক নিবিচাৰক, অসমৰ ৰাইজে এইটো সিদ্ধান্ত লৈ থৈ দিছে। সেইকাৰণে আপোনালোকে ৰাজনৈতিকৰণ নকৰিব, শৈক্ষিক দৃষ্টিৰে সব চাওক যে শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা আমাক কি লাগে, যে আৰবিক ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা লাগে নেকি, সংস্কৃত ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আমাক লাগে নেকি? Sé lutad sé Mising réngam lopé aiyopé mépopénam lutadko. Prakton Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmangké anupé supakké 5 bosoropé ipéné sorkar do Sikkamontri department do ngoluk Mising ao, Mising runé píné lokké Donyi Poloké obo polum ao Dr. Ranoj Pegu bí anupé Sikkamontri pé iyéku émna ngolu kinnadung. Sé lutad sok mépopénam agom dé sémpé Mising réngama. Dr. Ranoj Pegu bí anupé Prakton Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmangké anupé gothon pénam sorkar do Sikkamontri pé imílo Mising réngam lokké agom lokké dutéla duné age tarung kírídém bí kangkanaupé gerpídaiku émna ngolu mélíkdung. Sé lutad sém no okkomna Mising ao kísapé médakji, édíko pakdoji, comment do attoka. Sémpiné Mising réngam lokké arékané lutadém kapatínam légangé, ngoluk channel dém katíla dutoka, ngolu léngkantíla duye nolum Mising réngama. Mising réngam lokké mébomsunam channel Misingland ao, eni Misingland lutad ngoluk agom dé ngoluk kangkiné. সব কথাত ইলেকশ্যনৰ কথা কৈ নাথাকিব। ইলেকশ্যনৰ আগত কৰা কাম বেয়া হয়, পিছত কৰা কাম ভাল হয়। আৰু গভৰ্ণমেণ্ট আমাৰে হ'ব। শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগুৱে হ'ব, কোনোবাই বিচাৰক নিবিচাৰক, অসমৰ ৰাইজে এইটো সিদ্ধান্ত লৈ থৈ দিছে। সেইকাৰণে আপোনালোকে ৰাজনৈতিকৰণ নকৰিব, শৈক্ষিক দৃষ্টিৰে সব চাওক যে শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা আমাক কি লাগে, যে আৰবিক ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা লাগে নেকি, সংস্কৃত ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আমাক লাগে নেকি? সব কথাত ইলেকশ্যনৰ কথা কৈ নাথাকিব। ইলেকশ্যনৰ আগত কৰা কাম বেয়া হয়, পিছত কৰা কাম ভাল হয়। আৰু গভৰ্ণমেণ্ট আমাৰে হ'ব। শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগুৱে হ'ব, কোনোবাই বিচাৰক নিবিচাৰক, অসমৰ ৰাইজে এইটো সিদ্ধান্ত লৈ থৈ দিছে। সেইকাৰণে আপোনালোকে ৰাজনৈতিকৰণ নকৰিব, শৈক্ষিক দৃষ্টিৰে সব চাওক যে শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা আমাক কি লাগে, যে আৰবিক ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা লাগে নেকি, সংস্কৃত ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আমাক লাগে নেকি? Sé lutad sé Mising réngam lopé aiyopé mépopénam lutadko. Prakton Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmangké anupé supakké 5 bosoropé ipéné sorkar do Sikkamontri department do ngoluk Mising ao, Mising runé píné lokké Donyi Poloké obo polum ao Dr. Ranoj Pegu bí anupé Sikkamontri pé iyéku émna ngolu kinnadung. Sé lutad sok mépopénam agom dé sémpé Mising réngama. Dr. Ranoj Pegu bí anupé Prakton Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmangké anupé gothon pénam sorkar do Sikkamontri pé imílo Mising réngam lokké agom lokké dutéla duné age tarung kírídém bí kangkanaupé gerpídaiku émna ngolu mélíkdung. Sé lutad sém no okkomna Mising ao kísapé médakji, édíko pakdoji, comment do attoka. Sémpiné Mising réngam lokké arékané lutadém kapatínam légangé, ngoluk channel dém katíla dutoka, ngolu léngkantíla duye nolum Mising réngama. Mising réngam lokké mébomsunam channel Misingland ao, eni Misingland lutad ngoluk agom dé ngoluk kangkiné. সব কথাত ইলেকশ্যনৰ কথা কৈ নাথাকিব। ইলেকশ্যনৰ আগত কৰা কাম বেয়া হয়, পিছত কৰা কাম ভাল হয়। আৰু গভৰ্ণমেণ্ট আমাৰে হ'ব। শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগুৱে হ'ব, কোনোবাই বিচাৰক নিবিচাৰক, অসমৰ ৰাইজে এইটো সিদ্ধান্ত লৈ থৈ দিছে। সেইকাৰণে আপোনালোকে ৰাজনৈতিকৰণ নকৰিব, শৈক্ষিক দৃষ্টিৰে চব চাওক যে শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা আমাক কি লাগে, যে আৰবিক ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা লাগে নেকি, সংস্কৃত ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আমাক লাগে নেকি?